Крістофер, давай погуляємо слово. А, бритва Акама. А. Алло. Космос. Собака. Собака. Есть! Слухай, малий, твой батько щось говорив про собаку? Я не памятаю. Есть! Крістофер, а колькі машин ти сьогодні бачив? 4. А якого кольору? Червоний. Здається, у тебе сьогодні добрий день. Так. Было 7 хвілін пасля поўначы. Сабака ляжала на лужку перад домам місіс Шырс. Ягоныя вочы былі заплюснутыя, і ён выглядаў так, быццам бег лежачы на баку, як выглядаюць сабакі, калі сняць, што гоняцца за коткай. Але гэты сабака не бег і не спаў. Ён быў мёртвы. З цела сабакі вытыркаліся садовыя вілы, гэтыя вілы і забілі сабаку. Я не бачыў на ім больш ніякіх ранаў. Наўрад ці вілы ўваткнулі ў яго пасля смерці. Але я не быў упэўнены ў гэтым да канца. Яшчэ цёплае. Беленькое. Веленько. Хто цябе забіў? І чаму? Крістофер? Цябе завуць Крістофер, так? Маё імя Крыстафер Джон Фрэнсіс Бун. Я ведаю ўсе краіны свету, іх сталіцы і ўсе простыя лікі да 7057. Добрый дзень. Крістофер Джон Фрэнсіс Бун, які ведае ўсе краіны свету, іх сталіцы, усе простыя лікі да 7052. Сямі. Сямі. Мяне завуць Шыла. Я твая новая настаўніца. Упершыню мы сустрэліся з Шыван 8 гадоў таму. Крістофер, а ты ведаеш, што значыць вось гэта? Гэта смутак. Гэта тое, што я адчуваў, Калі знайшоў мёртвага сабаку. А гэта? А гэта шчасце. Гэта тое, што я адчуваю, калі чытаю пра касмічныя місіі Апалона. Або калі прачынаюся ў 3-4 гадзіны раніцы, выходжу на вуліцу і ўяўляю, што я адзін у цэлым свеце. Так, а вось гэта? Я не ведаю, што гэта значыць. Я не ведаю. А ты можаш намаляваць шмат розных твараў і падпісаць пад кожным з іх, што ён азначае? Так. Дзякуй. Я нашу гэту паперу ў кішэні і вымаю яе кожны раз, калі не магу зразумець, што менавіта чалавек мае на ўвазе. Але вельмі цяжка зразумець, які з дыяграм больш падыходзіць да вашага настрою, таму што твары людзей вельмі хутка змяняюць свой выраз. Крыстафер, калі ты робіш гэтыя дзеянні, людзі адчуваюць сябе вельмі. А. Прабач. Калі ласка. Яна табе больш не патрэбна? Не. Цяпер, калі я не буду ведаць, што менавіта чалавек мае на ўвазе, я буду дапытваць яго самога. Або проста сыду. Добра. Крыстафер. Джон Фрэнсіс Бун. Добра. Шыла. Я люблю сабак. Заўсёды можна зразумець, пра што сабака думае. У яго ёсць чатыры настроі: шчаслівы, сумны, злосны і засяроджаны. А яшчэ сабакі адданыя і ніколі не хлусяць, таму што яны не могуць размаўляць. Я трымаў сабаку 4 хвіліны, а потым пачуўся крык. Я падняў вочы і ўбачыў місіс Шырс. Гэта наша суседка, з якой мы сябруем. Велінгтон быў яе сабакам. Я не люблю, калі людзі на мяне крычаць. Я ад гэтага пужаюся, таму што яны могуць дакрануцца да мяне альбо ўдарыць. Я не ведаю, што мне далей рабіць. Адпусці сабаку! Дзеля Хрыста, адпусці гэтага клятага сабаку! Крыстафер, Крыстафер, Гэта гісторыя пра таямнічае забойства. Крыстафер, Крыстафер, паслухай мяне. Спакойна. Крыстафер. Крыстафер, ты павінен напісаць такую кнігу, якую разгарнуў бы сам. А. Мне падабаюцца кнігі пра таямнічае забойства. Таму я напішу такую кнігу. Добра. Але кніга павінна пачацца з якога-небудзь яскравага эпізоду, які адразу прыцягне увагу чытача. Таму я абраў падзею з сабакам. Я не магу уявіць таго, чаго насамрэч са мной не здаралася. Крыстафер, М? у цябе ўсё не так. Чаму? Разумееш, у дэтэктывах звычайна забіваюць людзей, не сабак, і чытачоў людзі цікавяць больш, чым сабакі. Я хачу напісаць праўдзівую гісторыю. Я ніколі не быў знаёмы ні з кім, хто загінуў. А яшчэ сабакі цікавейшыя і разумнейшыя за многіх людзей, напрыклад, за Стыва, які прыходзіць у школу па чацвергах. Яго даводзіцца карміць з лыжачкі, ён нават не можа прынесці і палку. Крыстафер, калі ласка, я прашу цябе нічога не казаць такога маці Стыва. Абяцаеш? Абяцаю. Пачынай пісаць, а я табе дапамагу з арфаграфіяй, з носкамі, граматыкай. Добра? Дзякую. А потым прыехала паліцыя. У паліцэйскай жанчыны на левай калышыне была невялічкая дзірка, а ў паліцэйскага мужчыны да падэшвы чаравіка прыліп памеранцавы ліст. Ён тапырыўся і крычаў. Ці не будзеш ты так ласкава растлумачыць, што тут адбылося, малады чалавек? Сабака памёр. Гэта я зразумеў. Я думаю, яго нехта забіў. Колькі табе гадоў? Мне 15 гадоў, 3 месяцы, 2 дні. Што менавіта ты рабіў у садзе? Я абдымаў сабаку. Навошта ты абдымаў сабаку? Гэта было складанае пытанне. Я гэта зрабіў, таму што мне так хацелася. Я вельмі люблю сабак, і мне стала сумна, калі я зразумеў, што сабака памёр. Але паліцэйскіх я таксама люблю і хацеў растлумачыць усё як мага дакладней. Дык чаму ты абдымаў сабаку? Мне падабаюцца сабакі. Гэта ты яго забіў? Не. Гэта твае вілы? Не. Здаецца, цябе ўсё гэта вельмі знервавала, так? Паліцэйскі задаваў шмат пытанняў і вельмі хутка. Мне гэта здалося падобным да боханаў хлеба з фабрыкі, дзе працуе дзядзька Тэры. Гэтая фабрыка — вялікая пякарня, а дзядзька Тэры працуе з хлебарэзкай. Разумееш, Крыстафер, калі хлеб працягвае паступаць, а хлебарэзка працуе недастаткова хутка, то атрымліваецца закаркаванне. А закаркаванне, Крыстафер, гэта як на вайне. Калі паспееш, дык паспееш. А калі не, то Мне падабаецца ўяўляць свой розум у выглядзе нейкай машыны, не абавязкова хлебарэзкі. Але так прасцей растлумачыць людзям, што са мной адбываецца. У мяне ёсць яшчэ адно пытанне, хлопец. Давай. Мая кніга не будзе смешнай. У ёй не будзе жартаў, таму што яны мне не падабаюцца. Вось, напрыклад, жарт. Адзін з бацькаў. Як справы? Як справа, так і злева, малы. Я ведаю, мяркуецца, што гэта смешна. Я пытаўся. Таму што слова «справа» мае два значэнні. Першае — справа гэта нейкае дзеянне або праца. Другое — справа гэта тое, што па правую руку. Пытанне задаецца пра значэнне нумар адзін, а адказ гучыць пра значэнне нумар два. Калі я спрабую вымавіць жарт сам, прымушаючы словы пазначаць дзве розныя рэчы адначасова, то я нібы чую дзве розныя мелодыі, якія не супадаюць адна з адной. Або нібы два чалавекі спрабуюць са мной размаўляць на дзве розныя тэмы адначасова! Крыстафер, хлебарэзка, то самае. Вось выраз. Мама тлумачыцца. Вось чаму ў гэтай кнізе не будзе жарту. Я арыштую цябе за напад на паліцэйскага. І мне стала значна лепш. Таму што паліцэйскі казаў тое, што кажуць звычайна паліцэйскі па тэлебачанні і кіно. І настойліва раю табе лезці ў машыну. Таму што калі ты засранец яшчэ што-небудзь такое выкінеш, я канчаткова страчу цярпенне. Гэта зразумела? Зразумела. У машыну! Гэты клоп толькі шантаўнёў пысукай. Ты можаш пабыць у місіс Шэс, пакуль я адвязу яго ў пастарунак? Я скажу Тоні, каб ён прыехаў і падабраў цябе. Не пытай мяне, пабачымся пазней. Лады. У паліцэйскай машыне пахла гарачай пластмасай, ласьёнам пасля галення і чыпсамі. І мы паехалі. Пакуль мы ехалі да цэнтра, я глядзеў у неба. Неба было чыстае, і быў бачны Млечны шлях. Некаторыя думаюць, што Млечны шлях гэта доўгая чарада зорак. Насамрэч яны не маюць рацыі. Наш свет уяўляе сабой велізарны дыск памерам каля 100 тысяч светлавых гадоў. Сонца знаходзіцца дзесьці ад яе вонкавага краю. І калі паглядзець у напрамку А, то зорак будзе няшмат. А калі паглядзець у напрамку Б, то зорак будзе значна больш, таму што вы глядзіце ў цэнтр галактыкі. Потым я задумаўся пра тое, навукоўцы доўгі час не маглі высветліць, чаму неба па начах цёмнае, бо там шмат зорак. Але потым яны высветлілі. Наш свет пастаянна пашыраецца, і зоркі адлятаюць адна ад адной вельмі хутка. Некаторыя так хутка, як і святло. Гэта з'ява называецца вялікі выбух. Вось чаму неба па начах цёмнае. Мне падабаюцца такія факты. Гэта тое, што можна сэнсаваць у сябе ў галаве, проста гледзячы па начах на неба. І не трэба нікога ні пра што пытацца. А потым, калі зоркі скончаць выбухаць, яны стануць запавольвацца, як мяч, падкінуты ў паветра, і паляцяць обратно. І тады будуць бачны ўсе зоркі. Але мы не зможам гэтага ўбачыць, таму што іх святло будзе вельмі гарачым. І ўсе людзі вымруць. Нават калі яны будуць хавацца пад зямлёй. Праходзь. Вымаем мотузкі, кладзем на стол. Гэта ён табе па пысе даў. Кейт, бачыла? Вымаем все, што ў кішэні, выкладаем на стол. Швейцарскі нож, тры шаркі пацуковай ежы для Тобі, кавалак вяроўкі, сашчэпка для паперы, ключ ад уходных дзвярэй, £1 47. Гадзіннік. Мне патрэбен гадзіннік. Здымай гадзіннік. Ну, мне патрэбен гадзіннік. Я заўсёды павінен ведаць, колькі зараз часу. Кладзем гадзіннік на стол. Ён мне патрэбен. Мне патрэбен гадзіннік, я заўсёды... А! Слухай, хлопец, у цябе ёсць сям'я? У мяне ёсць тата, а матуля памерла. А яшчэ у мяне ёсць дзядзька Тэры, але ён жыве ў Сандерлендзе. А яшчэ у мяне былі бабулі і дзядулі, трое з іх памерлі, а бабуля Бёртон думае, што я працую на тэлебачанні. У яе старэчы маразм. Дай нумар бацькі. У яго ёсць хатні і мабільны. Давай абодва. Я назваў абодва. Была гадзіна і 12 хвілінаў, калі бацька прыехаў у пастарунак. Я хачу бачыць свайго сына. Якога д'ябла вы яго тут замкнулі? Я спакойны. Я вельмі спакойны. Да цябе прыйшлі. Крыс. Мы з татам так робім, калі ён хоча мяне абняць. Я не люблю, калі да мяне дакранаюцца, таму мы крыху сутыкаемся падушачкамі, і гэта значыць, што ён мяне любіць. Заходзьце. Гэта быў інспектар. Я гэта зразумеў, таму што на ім не было уніформы. А яшчэ у яго быў вельмі валасаты нос. Здавалася, што там хаваюцца дзве маленькія мышкі. Я пагаварыў з тваім бацькам. Ён кажа, што ты незнарок ударыў паліцэйскага. Крыстафер, ты наўмысна ударыў паліцэйскага. Так. Але ты не хацеў прычыніць яму шкоду, ці не так? Я не хацеў прычыніць яму шкоды. Я не люблю, калі мяне чапаюць. Ты ведаеш, што нельга біць паліцэйскіх? Так. Гэта ты забіў сабаку, Крыстафер? Не, я не забіваў. Ты ведаеш, што нельга хлусіць, а калі ты гэта зробіш, будуць праблемы. Так. Добра. Можа, ты ведаеш, хто забіў сабаку? Не. Я збіраюся вынесці табе папярэджанне. А яно будзе на аркушы паперы, і я змагу яго насіць з сабой у кішэні? Не, папярэджанне азначае, што мы запішам усё, што тут адбылося, што ты ударыў паліцэйскага, але зрабіў гэта выпадкова. Але гэта не было выпадкова. Крыстафер, я цябе малю. Калі ты зноў патрапіш у пастарунак, мы возьмем гэты запіс і ўбачым, што табе было зроблена папярэджанне. І ў цябе будуць значна большыя непрыемнасці. Ты мяне зразумеў? Зразумеў. Добра. Можаце быць вольныя. Бывала, ты прыязджаеш выезжае на швейцарскі наш ключ ад уходных дзвярэй за фунт 47 пенсаў са шчэпкай для паперы. Прабач. Усё добра. Я не забіваў вельмі. Я ведаю. Крыстафер, слухай, ты не павінен трапляць у непрыемнасці, разумееш? Разумею. Я не ведаў, што я траплю ў непрыемнасці. Проста не лезь у чужыя справы, Крыстафер. І ўсё. Я збіраюся высветліць, хто забіў Велінгтана. Крыстафер, гэта ўсяго толькі сабака, ўсяго толькі сабака, чорт возьми. Сабакі таксама важныя. Крыстафер, пакінь гэта! Я хачу ведаць, ці высветліць. Крыстафер, пакінь гэта дзеля ўсяго святога! Паколькі бацька крычаў, я зразумеў, што ён смяецца. А я не хацеў яго зламаць, таму больш нічога не казаў да самага дому. Калі мы апынуліся ў доме, я вырашыў пакарміць Тобі. Гэта мой пацук. Потым я вырашыў, што хачу выпіць апельсінавага соку, перш чым пачысціць зубы і легчы ў ложак. Я спусціўся і ўбачыў, што бацька сядзіць на канапе, п'е віскі, а ў вачах яго слёзы. Ты сумуеш па Велінгтане? Можна сказаць і так. Вельмі нават проста можна так сказаць, Крыстафер. Калі я сумую, я люблю быць адзін. Таму я вырашыў пакінуць яго аднаго. Як і 2 гады таму, калі маці трапіла ў шпіталь. Крыстафер, Так. Вы з маці не зможаце бачыцца некаторы час. Чаму? Ёй давялося трапіць у лякарню. А мы можам яе наведаць? Не, Чаму? таму што ёй трэба адпачыць, Крыстафер. А гэта псіхіятрычная лякарня? Не, Крыстафер, гэта звычайная лякарня, проста ў ёй праблемы. Якія? Праблемы з сэрцам. А праз 2 тыдні маці памерла. Матуля памерла ад сардэчнага прыступу. Ад якога сардэчнага прыступу? Я не ведаю, ад якога сардэчнага прыступу, Крыстафер. І цяпер не час для падобных пытанняў. А ў яе была анеўрызма ці эмбалія? Мне шкада, Крыстафер. Мне сапраўды шкада. І гэта не мая віна, Крыстафер. Усё будзе добра. Я вырашыў, што высветлю, хто забіў Велінгтана. Хоць бацька і загадаў мне не лезці ў чужыя справы. Гэта таму, што я не заўсёды раблю тое, што мне кажуць. А яшчэ я не ведаю, што такое чужыя справы. Таму я пайшоў дадому місіс Шырс. Першае пытанне. Сталіца Венесуэлы. А. Каракас. Б. Маракас. С. Маракасы. Е. Джорджтаун. Каракас. Крыстафер. Адказ на пытанне вы пачулі. Па праўдзе кажучы, я не ўпэўнена, што хачу цябе зараз бачыць. Вас ніхто не хоча бачыць. Я не забіваў Велінгтана. Вы Што ты тут робіш? Я вырашыў прыйсці і сказаць, што я не забіваў Велінгтана. Хадзьце да нас. А яшчэ я збіраюся высветліць, хто гэта зрабіў. Клініка Святога Пятра. Клініка Святога Вы ведаеце, хто забіў Велінгтана? Да пабачэння, Крыстафер. Пабачэння, Крыстафер. Сталіца Венесуэлы. Гэта дэтэктыўнае расследаванне. Наўрад ці місіс Шырс забіла Велінгтана. Але чалавек, які гэта зрабіў, забіў Велінгтана яе віламі. Я збіраўся заняцца расследаваннем. Я хацеў распытаць людзей, якія жывуць на нашай вуліцы. Але мне не падабаецца размаўляць з людзьмі. Але я дэтэктыў. А калі ты дэтэктыў, то табе даводзіцца здзяйсняць смелыя ўчынкі. Таму ў мяне не было выбару. Што трэба? Вы ведаеце, хто забіў Велінгтана? Што за хрэнаў Велінгтан? Што там прыйшоў? Па-мойму, гэта той прыдурак з 36-га дома. Так, я чула пра Велінгтана. А паліцэйскія становяцца ўсё маладзейшыя і маладзейшыя. Госпадзі, Я не збіралася. Ай, глянь! Спытаць пра гэтую кнігу бацькі. Слухай, хлопец, а ты ўпэўнены, што табе трэба тут вартацца і задаваць падобныя пытанні? Так. Можа, твой бацька мае рацыю? Ну, у чацвер я быў у Колчэстэры, так што ты прыйшоў не па адрасе. Хлопчык, будзь асцярожны. Вы ведаеце што-небудзь пра смерць Велінгтана? Вы ведаеце што-небудзь пра смерць Велінгтана? Вы ведаеце што-небудзь пра смерць Велінгтана? Паўтары-ка, што ты сказаў? Я, бачыш, трохі глухаватая. Вы ведаеце што-небудзь пра смерць Велінгтана? Я чула пра гэта учора. Жахліва. А вы ведаеце, хто яго забіў? Не, не ведаю. Хтосьці павінен нешта ведаць. Таму што чалавек, які забіў Велінгтана, ведае, што ён гэта зрабіў. Хіба што ён вар'ят, або ў яго амнезія. Я думаю, ты маеш рацыю. Дзякую вам за дапамогу ў расследаванні. Ты ж Крыстафер. Так. Я жыву ў доме нумар 36. Вельмі міла з твайго боку прыйсці пабалтаць са мной. У цябе ж няма сабакі. Не. У мяне ёсць пацук. Пацук? З імем Тобі. Людзі не вельмі любяць пацукоў, таму што думаюць, што яны няхайныя, разносяць хваробы. Але насамрэч гэта не так. Мой пацук заўсёды мыецца. А яшчэ я выпускаю яго пагуляць па маім пакоі, і гэта для яго як зарадка. А яшчэ ён залазіць ка мне ў рукаў, як у норку, але насамрэч пацукі не жывуць у норках. А яшчэ мне падабаецца адкрыты космас. А яшчэ я люблю матэматыку. Магу паспрачацца, ты вельмі добра ведаеш матэматыку. У наступным месяцы я збіраюся здаць іспыт на ўзровень А. Я думаю, ты пройдзеш іспыт. Прайду. Потым я падумаў. Бацька прымусіў мяне паабяцаць пяць рэчаў. Не ўзгадваць містэра Шырза ў нашым доме. Не ўзгадваць містэра Шырза ў нашым доме. Не пытаць місіс Шырз, хто забіў яе клятага сабаку. Не пытаць місіс Шырз, хто забіў яе клятага сабаку. Не пытаць нікога, хто забіў яе клятага сабаку. Не лазіць у чужыя сады і спыніць гэтую ідыёцкую гульню ў дэтэктыва. Крыстафер! Абяцай. Абяцаю. Але ні адна з гэтых рэчаў не тычылася, што мне нельга пытацца пра містэра Шырза. А вы ведаеце містэра Шырза? Не, мы толькі віталіся. А чаму ты пытаешся ў мяне пра гэта? Гэта праз Велінгтана? Ну, мы з ім былі трохі знаёмыя. Мой бацька кажа, што ён злы чалавек. Містэр Шырз злы чалавек? Крыстафер, можа, нам не трэба размаўляць на гэтую тэму? Чаму? Я думаю, ты ведаеш, чаму твой бацька не надта любіць містэра Шырза. Містэр Шырз забіў мою матулю? Не. Зразумела, ён не забіваў тваю матулю. Або ён ёй так нашкодзіў, што яна трапіла ў лякарню. Яна трапіла ў лякарню? Так, і ў яе быў сардэчны прыступ. О, Госпадзі. І яна памерла. Божа, прабач, мне ў галаву не магло прыйсці. Чаму вы сказалі, што я і сам павінен зразумець, за што мой бацька не любіць містэра Шырза? Крыстафер, я збіраюся тое ўсё растлумачыць, але ты мне павінен паабяцаць, што не распавядзеш пра гэта бацьку. Чаму? Мне не трэба было гаварыць тое, што я сказала. І калі я табе не растлумачу, ты будзеш задавацца пытаннем. Ты можаш вярнуцца да свайго бацькі, а я не хачу, каб ты гэта рабіў. Чаму? Крыстафер, калі ласка, проста павер мне. Абяцаю. Ведаеш, пакуль твая матуля яшчэ не памерла, яна была вельмі блізкім сябрам містэра Шырза. Я ведаю. Вельмі, вельмі блізкім сябрам містэра Шырза. Вы маеце на ўвазе, што яны займаліся сексам? Так. Менавіта гэта я маю на ўвазе. Мне вельмі шкада, Крыстафер. Мне трэба ісці. З табой усё ў парадку? Так. Крыстафер, калі ты захочаш пра гэта паразмаўляць, ты можаш прыйсці да мяне ў любы час. Добра. Не распавядзеш пра гэта бацьку? Не, я паабяцаў. Ты ідзі дадому. І памятай, што я сказала. У любы час. Крыстафер, ты распавёў пра гэта бацьку? Не. А ты збіраешся распавесці пра гэта бацьку? Не. Добра, я думаю, што гэта будзе правільна, Крыстафер. Скажы, а цябе засмуціла, калі ты даведаўся пра гэта? Даведаўся пра што? Мабыць, цябе знервавала тое, што ў тваёй матулі і ў містэра Шырза былі такія стасункі. Не. Ты кажаш праўду? Так, я заўсёды кажу праўду. Я верю. Крыстафер. Разумееш, проста часам мы засмучаемся, але іншым людзям не хочам распавядаць, што нам за іх сумна. Нам даспадобы трымаць гэта ў таямніцы. А часам мы сумуем, але самі гэтага не ўсведамляем. І таму кажам, што нам не сумна, хоць на самой справе гэта не так. Я не сумую. Крыстафер, калі цябе будзе сумна, ты можаш прыйсці і пагаварыць са мной пра гэта. Паколькі я думаю, што ў гэтым выпадку табе не будзе так сумна. Або калі ты хочаш паразмаўляць са мной проста, ты таксама можаш прыйсці, гэта будзе правільна, разумееш? Разумею. Але я не сумую. Таму што маці памерла, а містэра Шырза тут няма. І калі б я сумаваў, я б сумаваў пра нерэальныя рэчы. А гэта па-дурному. Разумееш? Мая памяць падобная на фільм. Вось чаму я так добра памятаю усялякія рэчы накшталт з места гутарак, як людзі былі апранутыя і чым яны пахлі. Таму што мая памяць можа запісваць пахі гэтак жа, як і гукі. І калі хто-небудзь просіць што-небудзь узгадаць, я проста націскаю перамотку назад або перамотку наперад і паўзу, як на відэамагнітафоне. Але больш гэта падобна на DVD, таму што мне не трэба перамотваць усё запар, каб успомніць даўнія падзеі. Напрыклад, я магу згадаць 4 ліпеня 1992 года. Мы паехалі на свята ў Корнуол, і апоўдні мы былі на пляжы. Матуля паліла цыгарэты «Консулейт» з мятным смакам. Чорт, якая халодная вада. Крыстафер, ты таксама можаш выкупацца? Мне не падабаецца купацца. Я не люблю здымаць вопратку. Проста закатай штаны і пахадзі крыху па вадзе. Памятаю, як маці казала пра маё імя. Крыстафер. Ведаеш, у цябе цудоўнае імя. Таму што яно азначае гісторыю пра тое, як быць добрым і дапамагаць іншым. Яно азначае перанясенне Хрыста. Гэта імя было дадзена святому Крыстаферу, які перанёс Ісуса Хрыста праз раку. Вы можаце спытаць, як клікалі гэтага чалавека да таго, як ён перанёс Хрыста? Але яго ніяк не клікалі, таму што гэта апокрыф. Апокрыф — гэта хлусня. Я не хачу, каб маё імя азначала гісторыю пра тое, як быць добрым і дапамагаць іншым. Я хачу, каб маё імя азначала мяне. Што гэта? А, Што гэта? Гэта кніга, якую я пішу. Гэта ўсё праўда? Ты гаварыў з місіс Александр? Так. Госпадзі Божа мой. Да якой жа ступені ты дурны, Крыстафер? Што я табе загадаў? Не загадваць містэра Шырза ў нашым доме. А што яшчэ я табе загадаў, Крыстафер? Я не ведаю. Я загадаў табе не соваць свой нос у чужыя справы, а ты што рабіў? Я проста пагутарыў з містэра... Што ты рабіў, Крыстафер? Ну давай, містэр Абсалютная памяць, што ты рабіў? Я проста пагутарыў з місіс Нет, Александр. Крыстафер! Ты ходзіш і соваеш свой нос у чужыя справы. І таму я проста прашу зрабіць для мяне адну рэч, Крыстафер. Адну рэч для мяне! Я не хацеў разбурыць... Бацька ніколі мяне не чапаў. Мяне гэта здзівіла. І я яго ударыў. Вось чорт. Вось чорт. Мне трэба выпіць. На наступны дзень мы з татам памірыліся. І я вырашыў адшукаць сваю кнігу. На кухні. Не, у сметніцы. У маім пакоі. Пакой бацькі. Я ўвайшоў у пакой бацькі. Адчыніў шафу і зазірнуў у скрыню для кашуляў. Там была кніга. Але я не мог яе ўзяць, таму што тады бацька зразумеў бы, што я быў у яго пакоі. А яшчэ там былі лісты. Я ўзяў першы ліст. Ён адрасаваны мне. Я пачаў чытаць. 3 мая 451 Чэптер Роуд, Уілсдэн, Лондан. Дарагі Крыстафер, мы нарэшце набылі новую пліту і лядоўню. У выходныя мы з Роджерам з'ездзілі на звалку і выкінулі старыя. Звалка — гэта месца, куды людзі выкідваюць свае рэчы. Потым паехалі ў краму патрыманых рэчаў і атрымалі новыя. Цяпер наш дом сапраўды нагадвае дом. Учора я яшчэ праглядала старыя фатаграфіі. Мне стала вельмі сумна. І потым я знайшла фота, дзе ты гуляеш з цягніком, які мы набылі табе на Каляду. Ты гуляў з ім цэлы дзень, а ўвечары адмовіўся класціся спаць. Памятаеш? Там яшчэ была такая маленькая драўляная станцыя. Мы табе паказвалі, як людзі выходзяць на станцыю, набываюць квіткі, заходзяць у вагон. Яшчэ дасталі табе карту і паказалі маленечкія лініі. Мы паказвалі, як цягнікі ходзяць паміж станцыямі. Вельмі люблю ўсё гэта ўспамінаць. Гэта былі тыя дні, дзе мы ўсе былі разам і ўсе былі шчаслівыя. Прабач, Крыстафер, ужо 3:30, мне трэба ісці. Я памятаю, ты заўсёды любіш ведаць, колькі дакладна час. Вельмі хутка я зноў табе напішу. Думаю пра цябе пастаянна. З любоўю. Юля. Я ўзяў другі ліст і пачаў чытаць. Кватэра 1, 312 Лаўсін Роуд, Лондон. Дарагі Крыстафер, я пісала, што калі мне будзе болей часу, я паспрабую табе растлумачыць, чаму я пайшла. Цяпер у мяне шмат часу, я паспрабую табе ўсё растлумачыць. Я была не вельмі добрай маці, Крыстафер. Я зусім не такая, як твой бацька. Ён значна больш спакойны чалавек, чым я, я не. Але ўсё выйшла так, як выйшла. Памятаеш, як мы аднойчы паехалі ў краму па пакупкі? Там было поўна народу, ты спалохаўся ўсіх гэтых людзей. Ты скурчыўся на падлозе, закрутыў руку, пачаў крычаць. Усе глядзелі на нас, Крыстафер, ты зваліў з паліцы міксер, яны разбіліся. Потым я заўважыла, што ты абмачыўся і жудасна раззлавалася, Крыстафер. Нам яшчэ давялося ісці дамоў пешшу, таму што я ведала, што ты адмовішся ўвайсці ў аўтобус. Крыстафер, у той вечар я ўсё плакала, плакала і плакала. А твой бацька, ён спачатку быў вельмі мілы. Ён згатаваў табе ежу, паклаў ложак. Ён сказаў: Ну што? Ну ўсё добра, Крыстафер, ну всякое здараецца. Я не магу. Мне нічога не атрымліваецца. Я табе не Возьми себя в руки. Я не магу. Мне не атрымліваецца. Возьми Я себя не в магу, руки. Эд. Я не магу, Эд. Я не магу! Возьмите! Я яго ударыла, Крыстафер. Я ведаю, гэта было вельмі нядобра з майго боку, але я была такая жудасна засмучаная. Вось мы часта спрачаліся па такіх падставах, разумееш, Крыстафер? І ўрэшце рэшт мы проста перасталі размаўляць адно з адным. І вось тады я пачала бачыцца з Роджерам. Крыстафер, я хачу сказаць, што мы часта праводзілі час з Роджерам і Эйлін, але я пачала бачыцца менавіта з Роджерам. Крыстафер, я ведаю, табе будзе цяжка ўсё гэта зразумець, але я спрабую табе растлумачыць, Крыстафер. Можа быць, калі ты не зразумееш цяпер, ты адкладзеш гэты ліст і пасля перачытаеш, можа быць, зразумееш больш. Роджер сказаў, што яны з Эйлін даўно не кахаюць адзін аднаго. А гэта азначала, што ён таксама вельмі самотны. І мы зразумелі, што кахаем адзін аднаго. Роджер выказаў здагадку, што мне лепш сысці ад твайго бацькі і жыць разам з ім. Крыстафер, але ён ведаў, што ты многа для мяне значыш. Потым у нас з табой адбылася тая жудасная сварка, памятаеш? Я прыгатавала табе нешта на вячэру, але ты не стаў есці. Ты крычаў, я раззлавалася, кінула гэту ежу праз усю кухню, а ты схапіў дошку для рубкі мяса, ударыў мне па назе і зламаў мне пальцы. Я месяц нармальна хадзіць не магла. Думаю, у нас з тваім бацькам адбыўся жудасны скандал. Ты павінна была даць яму тое, што ён хацеў, нават калі гэта талерка салату ці малочны кактэйль. Эд, я павінна была накарміць яго нечым пажыўным. Да ён бы ўсё роўна не стаў есці. Добра, Эд, не зразумела, добра! Калі я магу трымаць сябе ў руках, то якога чорта ты не можаш? Я памятаю, Крыстафер, я глядзела на вас з бацькам і думала, што побач з ім ты зусім іншы, значна больш спакойны. Вы ніколі не крычалі адзін на аднаго. І ад гэтага зрабілася так сумна, як быццам стала вам не патрэбна, і гэта нават больш, чым сварыцца. Я быццам бы зрабілася нябачнай. Вось тады я вырашыла, што табе і твайму бацьку будзе лепш без мяне. Роджер сказаў, што з'язджае ў Лондон, і спытаў, ці не хачу я паехаць з ім. Крыстафер, я доўга думала пра гэта, праўда, у мяне сэрца разрывалася, але я адчувала, што раблю так, як будзе лепш для ўсіх. Я пагадзілася. Я хацела прыйсці, Крыстафер, я хацела развітацца, праўда. Як калі я патэлефанавала твайму бацьку, ён быў вельмі, вельмі злы. Я не хачу, каб ты з ім размаўляла. Ты эгоістка, і каб тваёй нагі больш не было ў маім доме. Вось, Крыстафер, чаму я не прыязджаю. Але замест гэтага я пішу табе лісты. Хочацца ведаць, ці зможаш ты ўсё гэта зразумець, Крыстафер, я спадзяюся, што так. Памятаеш? Ты хацеў стаць касманаўтам. Вось я ўяўляла, што калі ты станеш касманаўтам, я ўбачу табе па тэлевізары. Буду глядзець і думаць. Вось, вось, вось які ў мяне сын. Цікава, ці змянілася ў цябе што-небудзь? Ці займаешся ты матэматыкай, Крыстафер? Спадзяюся, што так. Будзь ласка, напішы мне што-небудзь, ці патэлефануй нумар у версе ліста. Цалую і люблю. Матуля. У матулі не было сардэчнага прыступу. Матуля не памерла. Тата падманваў мяне. Ці ёсць іншае тлумачэнне? Нічога не лезь у галаву. Я не магу думаць. запісу. У мяне правал у памяці. Я зразумеў, што прайшло шмат часу, таму што за вокнамі было цёмна. Крыстафер. Але яшчэ раней я пачуў, што бацька ўвайшоў у дом і кліча мяне па імені. Крыстафер. Калі ён прамаўляў маё імя, я бачыў яго напісаным на сценцы аўтобуса. Гэта быў почырк маці. Крыстафер. Крыстафер. Якога д'ябла ты робіш у маім пакоі? Гэта мой пакой. Ты ў яго не заходзіш. Гэта мая шафа, Крыстафер. Калі ён прамаўляў маё імя, я чуў яго голас неяк здалёк. Як гучаць галасы людзей, калі я енчу і не хачу, каб гэтыя людзі былі побач са мной. Чорт, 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 чорт! О, Госпадзі. Бацька дакрануўся да мяне, але мне гэта не перашкодзіла. Я не паглядзеў фільм, як я ляжу ў пакоі, адначасова адчуваю бацькаву руку. Гэта было падобна на вецер, які дзьмуў мне насустрач. Крыстафер, ты чытаў лісты, так? Крыстафер! Крыстафер, прабач мне, Крыстафер, даруй! Крыстафер! Я гэта зрабіў дзеля твайго дабра, Крыстафер! Крыстафер, дзеля твайго дабра, я не хацеў табе хлусіць. Крыстафер, ты мяне чуеш? Я не хацеў табе хлусіць, я проста думаў, што будзе лепш, калі ты не даведаешся, што... Я хацеў паказаць табе іх, калі ты будзеш старэйшы, Крыстафер. Крыстафер, яна пакінула запіску, потым патэлефанавала, і я не ведаў, як сказаць, я разгубіўся, разумееш, разгубіўся. І я сказаў, што яна ў шпіталі, і гэта няпраўда, Крыстафер. Гэта сапраўды няпраўда, але я ўжо гэта сказаў, і больш нічога не мог зрабіць, Крыстафер. Цябе трэба памыць. Вось так. Вось так. Ты сегодня что-нибудь ел? Мабыць, прыгатаваць что-нибудь поесть? Як ты сябе адчуваеш? Я нічога не адказаў. Я глядзеў на свае калені і ўзводзіў лік 2 ў квадрат. Мяне гэта супакойвала. Слухай, Крыстафер, можа мне не варта пачынаць, але я хачу, каб ты мне давяраў, Крыстафер, разумееш? І, мабыць, я не заўсёды кажу табе праўду, але бачыць Бог, я стараюся, Крыстафер, бачыць Бог, я стараюся. Але жыццё гэта вельмі складаная штука, Крыстафер, вельмі складаная. І таму я хачу распавесці табе ўсё зараз, каб... Таму што потым буду гаварыць больш балюча, Крыстафер. Гэта я забіў Велінгтона. Я падумаў, што ён жартуе. Ведаеш, Крыстафер, калі твая маці з'ехала, Эйлін, місіс Шырс, яна Яна была вельмі добрая да нас. Яна была вельмі добрая да мяне, Крыстафер. І я думаў, чорт, гэта не занадта складана для цябе, малы. Я проста думаў, што яна можа пераехаць да нас жыць, Крыстафер, разумееш? І я думаў, што мы былі сябрамі, але я памыляўся. І мы сварыліся, Крыстафер. І яна казала такія рэчы, якія я не магу табе сказаць, таму што гэта вельмі балючыя рэчы. Разумееш? І ў той вечар у нас адбылася жудасная сварка, Крыстафер, вельмі жудасная. І яна выштурхнула мяне з хаты, а гэты чортаў сабачына, гэты шызафрэнік, ён мяне ўжо чакаў, Крыстафер, проста ты не ведаеш, як гэта адбываецца, бо мы з табой вельмі разныя, Крыстафер, і мне нібы чырвоны туман засціў вочы, разумееш? Прабач мне, Крыстафер. Я не хацеў, каб усё так атрымалася. Проста я і твая мама, і місіс Шырс, мы ўсе робім памылкі, таму што мы проста людзі, Крыстафер. Мы проста людзі. Малы. Добра, Крыстафер, давай пагаворым заўтра. Заўтра рана паспіш, і мы пагаворым. Бацька зрабіў Велінгтон. Значыць, ён можа забіць і мяне. Я не магу яму больш давяраць. Ён спусіў пра вельмі важную рэч. Я ўзяў Тобі. Я дачакаўся, пакуль бацька засне. Я ўзяў абодва сваіх паліто. І шалік. Таму што звонку па начах холадна. І я выйшаў у сад. Там я залез у шчыліну паміж паверхай і плотам. Мне стала трохі лепш. Я пачаў думаць, што рабіць далей. Паміж дахам паветкі і высокім дрэвам я бачыў сузор'е Арыёна. Кажуць, што Арыён называецца так, таму што быў такі паляўнічы з дубінкай, лукам і стралой. Але насамрэч гэта глупства. Таму што зоркі гэта проста зоркі, іх можна злучыць як заўгодна. Можна ўявіць, што гэта лэдзі, якая махае парасонам. Або у выглядзе італьянскай кававаркі, якая ёсць у місіс Шэпс. Або у выглядзе дыназаўра. Але на самой справе гэта не дыназаўр, не кававарка і не лэдзі з парасонам. Гэта Бетэльгейзе, Белатрыкс, Аркелан і Рыгель. І яшчэ 17 зорак, чыіх назваў я не ведаю. Яны ядзерныя выбухі, якія адбываюцца за мільярды міляў ад нас. І гэта праўда. Я прыняў вырашэнне. Я магу паехаць да маці. Я ведаю, дзе яна жыве. 451S, Chapter Road, Willesden, London, NW25NG. Але я ніколі не быў у Лондане. Яшчэ я нікуды не хадзіў адзін, акрамя крамы, што ў канцы вуліцы. Але калі я не паеду, бацька мяне знойдзе. У мяне не было выбару. Мне трэба думаць, як Шэрлак Холмс, і кантраляваць свой розум высілкамі волі. Я магу паехаць туды на цягніку. Я вельмі люблю цягнікі. А яшчэ мне спатрэбяцца грошы. Таму я пайшоў дадому. Я пагрукаўся ў дзверы, яны зачыненыя. Я разбіў шкло, увайшоў у дом. Школьны заплечнік, ежа для Тобі, кнігі па матэматыцы, чыстыя трусы, майка, кашуля, сок, мандарыны, малако, кансервы, печыва. Тата ў нататнік. Мабільны тэлефон і кашалёк. Мая скура схаладнела. Я падумаў, што тата дома. Я адматаў карцінкі. Ці прыпаркаваны яго фургон каля дома? Не, ён забыўся на гэтыя рэчы. Я ўзяў яго банкаўскую картку. У яе ёсць пін-код. Бацька даверыў яго мне, таму што я яго ніколі не забудуся. 3, 5, 5, 8. Мне было ўсё страшней і страшней. Я баяўся двума страхамі адначасова. Адзін страх — гэта сустрэцца з бацькам. Другі — гэта ехаць аднаму ў Лондон. Я ведаў, што вакзал дзесьці паблізу. А калі што-небудзь знаходзіцца паблізу, гэта можна знайсці, калі рухацца супраць гадзіннікавай стрэлкі, па спіралі. Трэба рухацца заўсёды направа. Заўсёды трэба рабіць паварот направа, пакуль ты не прыйдзеш у тое месца, дзе ты ўжо быў. Потым трэба зрабіць паварот налева і ісці гэтак далей. Я апынуўся на вакзале. Калі я трапляю ў новае месца і там шмат людзей, мне гэта нагадвае збой у кампутары. Я заплюшчваю вочы, зачыняю вушы рукамі і пачынаю енчыць. Гэта мне нагадвае націск клавіш Ctrl-Alt-Del. Так трэба рабіць, каб перазагрузіць камп'ютар. Мне трэба зрабіць тое самае, каб узгадаць, што я рабіў і што я буду рабіць. У мяне кружылася галава. Я ўхапіўся ў плакат, каб не ўпасць. Паважаныя пасажыры, калі вам патрабуюцца паслугі аўтастаянкі, калі ласка, звяртайцеся па службовым тэлефоне справа ад білетных касаў. Мне патрэбна заставацца на вакзале, каб трапіць у цягнік. Увага, працуе сістэма схованага назірання. Я адчуваў сябе, нібы я спускаюся па канаце з высокай гары. Холодное пиво. Тунэль! Осторожно, слизкая подлога. Зашмат людзей. Вашыя 50 пенсаў працягнуць жыццё дзіцяці, якое нарадзілася заўчасна. Енчу. Змена на складзе. Тобі. Хутка, смачна. Нож. 0, 7, 8, 0, 7, 7, 7, 7, 8, 6, 8, 6. Самая лепшая гарбата. Іспыт. Думаць. Добры дзень. Мне трэба ў Лондон. Добра, вам толькі туды ці туды і назад. А што азначае туды ці туды і назад? Вам толькі ў адзін канец, ці вы будзеце потым вяртацца назад. Я збіраюся там застацца. Надоўга? Пакуль не паступлю ва ўніверсітэт. Зразумела. Значыць, у адзін канец, так? З вас 17 фунтаў. У мяне ёсць картка. Давайце. 3, 5, 5, 8. Гэта не трэба. Вось, калі ласка. А зараз малады чалавек дайдзеце ад касы. А калі цягнік у Лондон? Праз 5 хвілін платформа нумар 1. А дзе платформа нумар 1? Вы можаце прайсці па пераходзе, а потым уверх па лесвіцы. Там усё напісана. Дзякую вам. Крыстафер. Ха. Крыстафер. Крыстафер, намалюй на падлозе вялікую чырвоную лінію, якая пачынаецца ад тваіх ног і вядзе куды табе трэба. Пачынай рухацца па гэтай лініі і кажы сабе: левай, правай, Левай, правай. Калі я спалоханы або злуюся, я супакойваюся, калі ўзгадваю што-небудзь, што мае рытм, накшталт музыкі або барабаннага бою. Мяне гэтаму навучыла Шыва. Ты куды брэш? Ты толькі адзін з дэманаў гульні цягнік у Лондон. Правай, левай, правай, левай, правай, левай, правай. Я ў цягніку. Крыстафер, бацька цябе шукае, у нас пастарунак. Там быў палісмен, які хацеў везці мяне обратно, але я схаваўся за валізай з валізамі. Правай, левай, правай, левай. Роб, Роб, ён знік. Правай, левай, правай, левай, правай, левай, правай. Гэта Лондон. Гэта Лондон. Вядома, Вілі. Гэта Лондан. Гэта Лондан. А як мне трапіць у 451 S Chester Road, Лондан, NW 25NG? Як мне трапіць у 451 S Chester Road, Уилсден, Лондан, NW 25NG? Уилсден? Уилсден. Тады пад'ехаць да Уилсден Джанкшн альбо да Уилсден Грин. Гэта павінна быць дзесьці там. А что такое подземка? Сур'ёзна? Глядзі. Бачыш, вон там вялікая лесвіца з эскалатарам. Над ёю вялікая літара У. Ты павінен трапіць на лінію да Уилсден Джанкшн альбо да Уилсден Грин. Разумееш? Так. Дзякую вам. Хлопец, з табой усё добра? Так. Я ў Лондане. Я рабіў усё паслядоўна. Я змагу знайсці сваю матулю. Левай, правай, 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 левай. Я апынуўся ў метро. Тобі! Тобі! Ісусе, што ты робіш? Тобі! Вылазь адтуль, вырубай! Тобі! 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 Тобі, ходзь сюды! Вылазь! Тобі! Тобі! Уже! Тобі! А! Тобі! Тобі! Хлопец, ну! Якога хрэна, што ты там рабіў? Я шукаў свайго пацука. Ліха тваю матары. Гэй, з ім усё добра? З ім? Да яму проста шалёна пашанцавала, што я паспеў. Пацук, вось дзярмо. Гэй, хлопец, з табой усё добра? Ціха, ціха, я проста можа магу табе дапамагчы. Адыдзіце ад мяне. У мяне ёсць армейскі нож, у ім ёсць бензапіла, я магу вам адрэзаць палец. Добра. А? Я мяркую, што гэта азначае не. Ён вар'ят. 451 S Chapter Road, Уилсден, Лондон. Я на месцы. Я чакаў 4 гадзіны. Я весь прамок. У 23:32 я пачуў галасы. Мне пляваць, здаецца табе гэта смешна ці не. Людзі, паслухай, я прашу прабачэння. Можа, варта было падумаць, перш чым выставіць мяне поўнай дуркай. Цябе не было дома. Таму я цябе чакаў. Яго, што тут адбываецца? Прабач, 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 я забылася, Крыстафер, прабач. Я мяркую, я таксама дзесьці тут. Крыстафер. У цябе ёсць якая-небудзь ежа для пацукоў, а то Тобі прагаладаўся. Дзе твой бацька? Я думаю, што ён у Свіндэне. Дзякуй Богу. Крыстафер, як ты тут апынуўся? Я ўзяў банкаўскую картку бацькі. Потым сеў на цягнік, прыехаў у Лондан, а потым сюды на метро. Божа, Крыстафер, ты ж увесь дрыжыш, ну. Дружа, што ты стаіш, блін? Крыстафер, Крыстафер, я проста нават падумаць не магла, праўда? Чаму ты прыехаў адзін? А, бацька забіў Велінгтана садовымі віламі, і я яго баюся, цяпер я буду жыць з табой. Ну ніфіга сабе. Дружа, я цябе баюся. Крыстафер, ты ж увесь мокры, ну што? Уставай, уставай. Давай, Крыстафер, пойдзем у дом. Давай, ідзі за Роджарам, Крыстафер. Крыстафер, ты распранайся, я падрыхтую табе ванну, добра? Распранайся. Ты ў парадку, Крыстафер? Я вельмі стаміўся. Я разумею. Вельмі смела. Так. Крыстафер, ты мне так нічога не адказаў. Я ведаю. Чаму ты мне не адказаў? Я пісала кожны тыдзень. Я ўжо спужалася, што здарылася нешта жудаснае, а больш ніколі не знайду. А мне бацька сказаў, што ты памерла. Ён сказаў, што ты памерла ад сардэчнага прыступу, якога ніхто не прадбачыў. А лісты, якія ты мне дасылала, ён хаваў у скрыні для кашуляў, а потым ён схаваў туды маю кнігу, якую я пішу пра Велінгтона. Я знайшоў кнігу і лісты. Навошта ты так робіш? Навошта ты так робіш? Навошта ты так робіш? Прабач. Скаціна. Крыстафер, а дазволь мне патрымаць цябе за руку. Калі ласка, адзін разок, я не буду моцна сціскаць. Калі ласка, Крыстафер, дзеля мяне адзін разочак. Ну, Я калі не ласка. люблю, калі мяне чапаюць. Я ўсё разумею, так. Так, давай-ка ўставай, мы вытрымаем, так? Ноччу я прачнуўся ад таго, што чуў галасы. Я хачу з ёй пагаварыць. Эд, яна не хоча цябе бачыць. Роджэр, я буду з ёй гаварыць. Супакойся, ідзі дадому. Роджэр, я буду з ёй гаварыць, падабаецца табе гэта ці не? Роджэр, ну не трэба, ты што? Я не дазволю размаўляць падобным тонам. Я буду размаўляць з табой так, як ты таго заслугоўваеш. Ты не маеш права сюды ўрывацца. Не маю права, ён мой сын, чорт вазьмі! Божа мой, пра што ж ты думаў, калі казаў усю гэту лухту? Гэта ж ты яго кінула, а не я. Што ты вырашыў проста выкрэсліць мяне з яго жыцця? Так нам усім трэба супакоіцца. Усім. Хіба не гэтага ты хацела? Я пісала яму кожны тыдзень. Да якая нахрен карысць ад твайго пісання? Я яму гатаваў, я мыў за ім адзенне, я вар'яцеў, калі ён недзе бадзяўся па начах. А ты што зрабіла? Напісала некалькі ідыёцкіх лістоў і ўсё? Ну што, ты вырашыў гэта нармальна, так? Сказаць, што яго мама памерла. Зараз не час. А ты ўвогуле заткніся. Эд, калі ласка. Я хачу яго бачыць. І калі хто-небудзь паспрабуе мяне спыніць, Крыстафер, чуеш? Крыстафер, я не дазволю яму нічога зрабіць, чуеш? Усё будзе добра. Прабач мне, Крыстафер. Даруй. За ўсё. За лісты. За Велінгтана. Прабач, я больш ніколі нічога такога не зраблю. Ну давай жа, малы! Прабач мяне! Эд, я выклікаю паліцыю. Табе лепш Крыстафер! Эд, табе лепш сысці, ну калі ласка, Эд! Усё, усё, усё. Спі. Усё ў парадку, так? Усё будзе добра. Я абяцаю, Крыстафер. Потым я заснуў. На наступны дзень маці патэлефанавалі з офісу. Алё? Так, гэта я, добры дзень. Што? Я не разумею, што? Да вы не маеце права, вы што, гэта незаконна! Вы што? Да гэта незаконна, да я нас... Да вы што, ну... Чорт! Эллен, ты ж ведала, што гэта часовая праца. Мне трэба ехаць у Свіндан, каб здаць іспыт на ўзровень А. Крыстафер, не цяпер. Твой бацька пастаянна тэлефануе, пагражае мне судом. У дадатак у мяне няма працы. Я сяджу на шыі ў Роджера, мне не да таго, ты разумееш мяне? Ну, мне трэба ехаць у Свіндан, каб здаць іспыт на ўзровень А. Крыс, гэта ўсяго толькі іспыт. Не. Я патэлефаную ў школу, мы дамовімся, праўда. Здасі яго пазней. Мне трэба здаць іспыт на ўзровень А. Крыстафер, я толькі што неяк наладзіла сваё жыццё. Но я магу ўсё страціць, ты мяне разумееш, Крыстафер? Ну проста дай мне... Лічыш сябе разумнікам? Мне трэба здаць іспыт на ўзровень. ўзровень А. Добра, табе трэба здаць. Мне трэба здаць іспыт на ўзровень А. Мне трэба здаць А ты іспыт на пра іншых ўзровень А. людзей падумаў? Мне трэба здаць іспыт Ты на пра ўзровень сваю А. маці падумаў? Мне трэба здаць іспыт Не, на ўзровень А. пра сваю Мне маці трэба здаць іспыт на падумаў? ўзровень А. Я ж дазволіў ім пажыць некалькі дзён. Ён можа заставацца тут столькі, колькі яму захочацца. Потым маці ўвайшла ка мне ў пакой. Крыстафер, хуценька, нясі Тобі ў машыну і ідзі за мной. А навошта? Хутчэй, Крыстафер, я чакаю. А навошта? Хутчэй! Ты скрадаеш машыну. Не, проста пазычаю. Не. А куды мы едзем? Дадому. Ты маеш на ўвазе Свіндон? Так. А там будзе бацька. Крыстафер, адстань ад мяне ненадоўга, добра? Але я не хачу бачыцца з бацькам. Крыстафер, мы вяртаемся ў Свіндон, таму што калі мы яшчэ хоць ненадоўга застанемся ў Лондане, то каму-небудзь стане дрэнна. І я не маю на ўвазе цябе. А каго ты маеш на ўвазе? Маўчы крыху. А колькі трэба памаўчаць? Да госпадзі, божа мой! Паўгадзіны, Крыстафер. Памаўчы паўгадзіны. Праз 3 гадзіны 12 хвілінаў мы былі ў Свіндоне. Эй! Ён на працы. Куды? У свой пакой. У 18:35 бацька прыехаў з працы. Якога хрэна ты тут робіш? Гэта і мой дом таксама, калі ты забыўся. А вот твой піжон таксама дзесьці тут? Ідзі! Ну, Прабач. ты не вінаватая. Я хачу здаць іспыт на ўзровень А. Крыстафер, я ж тлумачыла. Я пазваніла тваёй дырэктарцы. Я з ёй дамовілася. Я сказала, што ты здасі яго ў наступным годзе. Но цяпер я тут, і я магу здаць яго. Я хачу здаць іспыт на ўзровень А. Крыстафер, я проста спрабавала вырашыць праблему. Я хачу здаць іспыт на ўзровень А. Зрабіць горш. Я хачу здаць іспыт на ўзровень А! Я ж не ведала, што мы прыедзем сюды, Крыстафер. Да кінь ты гэтай справе не дапаможаш. Можа, ты хочаш праграму паглядзець з серыі «Блакітная планета», там пра кітоў, пра жыццё планеты Марс. Я рада зноў бачыць цябе, Крыстафер. Прывітанне. А ў мяне яшчэ ёсць магчымасць здаць іспыт на ўзровень А? Думаю, так. Але мне варта сказаць табе зараз, каб ты мог падумаць пра гэта. Падумаць пра што? Крыстафер, ты сапраўды гэтага хочаш? Я хачу гэта зрабіць. Але я вельмі стаміўся. Мне страшна. Крыстафер, ты не абавязаны гэта рабіць. Калі ты адмовішся, ніхто не стане злавацца, і гэта не будзе несумленна або по-дурному. Крыстафер, рабі так, як лічыш патрэбным. І ўсё будзе добра. хачу гэта зрабіць. Калі я спрабую уявіць будучыню, у мяне няма ў галаве яснай карцінкі, і мяне гэта пужае. А яшчэ Тобі памёр. Яму было 2 гады і 7 месяцаў. Гэта вельмі шмат для пацукоў. А яшчэ маці пасварылася і разышлася з містэрам Шырзам. Яна цяпер працуе ў Свіндане, і я жыву з ёй. А тата... Крыстафер. Крыстафер, толькі не трэба крычаць. Я не зраблю ніякай шкоды. Можно с тобой поговорить? Я просто хотел запытать, як прайшоў іспыт. Эй. Кажи мне. Я не ведаю, ці правільна я адказаў на пытанне, таму што я вельмі стаміўся і не мог думаць як след. Дзякую. За што? Проста дзякую. Крыстафер, я вельмі ганаруся табой і думаю, што ты ўсё зрабіў правільна. Я не хачу размаўляць з татам. Слухай, Крыстафер, давай пагаворым 5 хвілін. 5 хвілін, Крыстафер, пагадзі. Слухай, Крыстафер, я не ведаю, як ты, але я больш так не магу. Ты прыходзіш у гэты дом, але ты адмаўляешся са мной размаўляць. І я хачу, чтоб ты мне давяраў, Крыстафер. Ты павінен навучыцца мне давяраць, разумееш? Колькі б часу гэта не займела, потому что давер гэта вельмі важна. Гэта самае важнае, што ёсць на свеце. І таму давай назовем гэта наш проект і будзем ажыццяўляць яго разам, добра? Ты будзеш праводзіць са мной трохі больш часу, а я дакажу, што мне можна давяраць. І ў мяне ёсць падарунак, каб Каб даказаць, што я кажу праўду. І папрасіць прабачэння. Гэта залацісты рэтрывер, Крыстафер. Яму 2 месяцы. І ты можаш назваць яго, як сам захочаш. Я вельмі ганаруся табой, Крыстафер. Крыстафер. Я таксама вельмі ганаруся табой. Крыстафер, Я думаю, што калі твой ты здаў последний пісьмо. Ты здолеў здаць на ўзровень А. Ты здолеў прыехаць у Лондон. Ты знайшоў, хто забіў Велінгтона. Ты напісаў кнігу. Ты мяне дастаў, але ты мужны. Твою мать. Цікаво, хлопець.